Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak dapat dipungkiri bahwa dalam era teknologi saat ini, sudah banyak terjadi ketidakpedulian di antara kita, baik orang tua kepada anak maupun dengan orang lain di lingkungan sekitar. Mari kita menyimak pesan moral dalam Sanja' Mangkasara' dengan lantunan bahasa berirama. Selamat menyimak. Maeki' kiparatutu, Kembong Daeng, 15 Januari 2023. Ikatte tau toaya, kikatutui anatta, kitarinti baji'-baji', kipakkelongang kelong pa'minasa baji'. Anaka antu se're panrannuang lompo ri Karaeng Malompoa. Teaki' sayuri ana' balang pare' ri jarita, ri wattunna ca'di-ca'di, sollanna tea a'gau' olo'-oloki, lompoi nai' tangngisseng anrupa tau. Ri ca'dinaki anatta, naniajara' angngasi, appasulu' kana baji', anggaukang pare' baji', sipa'baji'na naerang sa'genna lompo. Punna bajiki anatta, baji' tongi bicaranna, ruaya tunganakanna. Na punna kodi, kodi todong ta'langngerang ri tau mallassukanna. Maeki' kiparatutu ri ana' nijarianta. Dasi na dasi na'jari tau mabaji', hinggappa pangngamaseang annarima panrannuang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.